Byenveni pour News Extra. Le 2 Novanm 2016, i annan en mosyon ki ti ganny table par Onorab Wavel Ramkalawan, ki ti pe demann avek Lasanble pour konsider kreasyon en komite, en komite pour lape e rekonsilyasyon. E travay sa komite, sete zisteman pour evantyelman fer bann propozisyon e rekomandasyon avek gouvernman pour adres sa bann size ki ozordi nou tann bokou dimoun koz lo la. La nou pe koz lo bann akt ki'n arive depi 1977, nou pe dir pandan, avan miltiparti, pandan parti inik, menm avan sa. E ozordi, nou'n vwar ki i annan en rapor ki'n konplete, e sa rapor in ganny prezante avek Speaker Lasanble Nasyonal. Se sa size ki nou met lo latab News Extra ozordi pour nou koze, ki zistans nou ete, e avek en propozisyon ki'n ganny fer, kot menm i annan en prozedlwa, en bill apele The Truth, Reconciliation and National Unity Commission Bill 2018, ki'n ganny prepare, ki bann dimoun ki'n ganny afekte par sa bann diferan aksyon ki'n arive, ki rekour ki zot annan, kwa ki pe ganny propoze pour zot, e ki lot letap. Avek nou dan nou progranm ozordi swar, mon akey Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Onorab Wavel Ramkalawan. Mersi pour zwenn nou ozordi dan News Extra, sir. Mersi bokou, Jules. E zisteman, nou vwar ki zot in konplet zot travay konman en komite Lasanble Nasyonal e ou'n prezant rapor lo non zot komite. Mon premye kestyon se ki sa lalwa ki zot pe propoze, sa bill, ki zot pe antisipe, ki fason i pou ede ver sa prosesis lape e rekonsilyasyon? Bon, premyerman, nou bezwen regard travay ki sa komite in fer. Letan nou'n asize, nou'n diskite, nou'n konsilte avek piblik e tou, in kler ki pou dir enn bann fason pour nou avans devan, se pour annan en komisyon, apel li komisyon, apel li nenport ki non ki ou anvi, me selman i annan en body ki li i pou zwe sa rol. Parski komite Lasanble, sete senpleman pour li fer sa travay de baz, e apre prezant son bann findings avek Lasanble, e apre sa avek Legzekitif. Donk, letan nou'n fer nou travay, e swivan konsey osi ki nou'n gannyen avek serten eksper, zot in dir avek nou ki akoz sa travay, sa komisyon li menm li, i bezwen annan serten pouvwar. Par egzanp, pour fer bann temwen ki vin devan, pour zot fer serman, pour zot koz laverite. E an plis ki sa, pe koz an term, si nou anvi met lafen, closure parey nou dir an Angle, avek serten a bann keksoz ki'n arive, i pou osi enportan pour ki sa komisyon i annan li en baz legal. Me selman, Onorab, avan ki nou al lo akoz ki zot pe propoze ki sa komisyon i ganny legal powers, annou konmans lo zisteman ki bann akt oubyen aksyon ki zot, zot pe antisipe sa komisyon i kouver anba son travay. OK. Letan nou'n fer demann avek bann dimoun ki'n ganny afekte, nou'n ganny nou 315 dimoun ki'n vin devan. E letan zot in vin devan, nou ti annan en form ki bann dimoun ti ranpli. E letan nou'n kategoriz sa bann diferan aksyon, nou'n war ki i annan bann arestasyon ilegal, assault, bann dimoun ki'n ganny deteni san pas devan en lakour, lanprizonnman, disparisyon, mert, legzil. Sa i en kategori. En dezyenm kategori, bann dimoun ki'n perdi zot travay dan en fason ilegal, nou kapab dir, kot zis zot in vin travay, lannmen dir avek zot ale pour rezon politik. Trwazyenm kategori, se bann dimoun ki'n vin bann temwen sa bann atrosite. Sa osi tou nou'n gannyen. E byensir, ladan i annan bann dimoun ki'n pas dan bann leksperyans tromatik. So, sa i en lot kategori. Apre sa, kot in annan bann medical malpractice, parski dimoun in vini, in dir ki zot pa'n ganny tretman medikal ki ti apropriye. E apre, finalman, bann dimoun ki'n perdi swa zot lakaz, zot later, oubyen zot biznes. Alor, nou'n ganny sa bann kategori. So, from sa bann kategori ki aprezan nou'n santre nou travay e baze lo la ki aprezan nou'n vin lo sa lalwa. E se sa ki dan zot pe propoze sa lalwa, se pour anmas sa bann kategori, unlawful killings, tousala, ki pour deal avek. Me sa bann dimoun ki'n vin kot zot, ki'n lodge sa bann konplent, e i annan en kantite ki bann ase sever, ki zot pou fer avek, konman en komite zot? Nou'n fer kler, depi o komansman menm, nou'n fer kler ki pour dir sa komite Lasanble i pa komisyon nasyonal. Alors, nou sa komite, nou annan tou sa bann form, nou konn mazorite bann keksoz ki'n arive. Me selman an menm tan, mon bezwen osi dir ki sa 315 ka ki'n vin devan nou, i pa se tou ki annan. I annan ankor bann lezot dimoun, i annan bann dimoun, par egzanp, ki dapre zot, zot menm, zot in fini put closure. Savedir zot in fini rezourd zot problenm. Oubyen i annan serten dimoun ki'n zis dir, be, get sa, mon pa oule vin devan ankor, i tro fer mal pour mon vin koz lo bann keksoz, alors les sa pase, mon lavi in kontinyen. So, nou annan tou sa bann dokimantasyon. E la, aprezan, nou, si ou anvi, nou kapab osi vin konman en resours. Pa pour entervenir dan travay komisyon. E ou pe dir nou, ou pe dir sa komite? Mon pe dir sa komite. Savedir zot anvi sa komite i reste? Non, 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 non. Sa komite, li, an prensip, in fini son travay. Savedir in dissolve. In fini son travay, me pour le moman, nou pe osi, si ou anvi, servi en pti git konman resours. Par egzanp, vizavi sa avoka ki'n vini, ki definitivman nou krwar ki i enn bann dimoun ki kapab ede pour set up sa komisyon nasyonal. Parski li in ede pour set up bann diferan komisyon atraver lemonn. So, i annan serten travay ki nou pe fer avek li. Me selman li sa komite Lasanble, i byen ki ou'n dir, ki li an prensip in fini son travay. Annou regard konpozisyon. Premyerman, mon vwar ki zot pe propoz ki annan de etranze. Akoz etranze? Etranze, zot pa konn, zot pa Seselwa e zot pa konn nanryen dan nou listwar, dan kiltir. Ki relevans zot annan pour vin lo lakomisyon? Be, zisteman, sa ti en pwen ki nou'n debat bokou lo la. Pour nou regarde ki mannyer nou pou fer li. E largiman ki'n vin for devan, se ki i osi enportan, petet, parski pa mon pe dir sa, i zis en propozisyon sa, ki sa i dapre panse sa komite, e byensir rapor ki'n ganny aksepte par Lasanble. Se ki petet i enportan pour annan bann dimoun ki totalman deor, ki letan zot ava ekoute, zot ava ekout li san konesans zisteman sa ki'n arive. Parski ozordi Sesel, I mean, okenn Seselwa ki ou met lo sa komisyon, i pou'n tann en zistwar. Ki mannyer en dimoun in disparet, ki mannyer i pou konn en dimoun ki son later in ganny sezi. Ou pe dir mwan ki napa dimoun Sesel ki zot krwar ki net, ki annan sa nivo entegrite, ki pa pou kapab asiz lo sa komisyon? Non, byensir, be sa komisyon i pou, nou pe propoz en komisyon, nou pe propoz en komisyon avek set dimoun. E ladan, pou annan senk Seselwa. Savedir, nou pa pe negliz okenn Seselwa. Nou pe senpleman dir ki sa senk Seselwa avek de etranze, petet sa de etranze, i ava anrisir sa prosesis, parski fodre ou mazinen ki, a la fin di zour, kwa ki nou pe rode? Nou pe rod laverite, lo en kote. Apre sa, nou pe rod bann viktim spesyalman, pour zot put closure, tou sa. Me osi pour bann dimoun ki'n komet sa bann krim, pour ki zot osi tou, zot ava kapab konnen ki pou dir, sa ki'n arive la, swa mon'n demann pardon, swa nenport kwa ki'n arive, e i osi tou, i viv anpe avek son lekor. E apre, nou pe rod en fason pour nou avans devan. Onorab, a sa ler aktyel, an wi e non, eski ou santi pou dir Sesel in pare pour al dan sa prosesis? Mon krwar ki mon pa kapab, malerezman, i pa en larepons wi oubyen non. Mon krwar ki i ankor annan bokou keksoz ki pe pase, parski anmezir ki nou koze ozordi, nou pe kontinyelman dekouver nouvo keksoz. Wi, me konman en pei, eski nou'n pare? Mon krwar ki, an gro, nou'n pare pour nou anbark lo sa prosesis. OK. E letan nou ava anbarke, nou ava sakenn donn son koudmen, e apre nou ava regarde kote nou arive. Me selman, si nou kontinyen reste ater, nou pa sot dan delo, nou pou mor ater, e nou pa pou avans devan. E byensir, nou'n vwar en premye lepa de lapar gouvernman, kot de trwa semenn pase, nou'n vwar ki Prezidan in demann en leskiz, kot in demann pardon enn bann dimoun, fanmir enn bann dimoun ki ti ganny touye, e sa se Rajani. E i annan bokou lezot dimoun. Enn parmi se Msye Ayoub, ki li, i ti ganny detenir a de repriz anba en presidential decree sa lepok, e pli tar i ti forseman kit Sesel pour li al viv aletranze. E i rakont nou son versyon, e si li i krwar ki in ler pour nou konmans sa prosesis pardon e rekonsilyasyon. 79 an Novanm. La, i ti anba 81 nou, dan lalis la. Zot detenir ou, pa dir ou akoz. Konpran? Ozordi, si ou gete, dan pei, i annan kantite, zot dir koripsyon, koripsyon. Akoz zot pa aret sa bann dimoun konmela apre? Detenir ziska ler trasoz. Nou, nou ti ganny arete, pa ti nou, kan ler zot ti deside pour large, ti larg nou. Konpran? Be ler in larg nou, ki ou pou fer? Mon'n kalkil la, mon apepre de trwa lannen. Konbyen fwa ou ti ganny arete ilegalman? Wi. Dezyenm fwa, pour en zafer papye. Konpran? Ozordi, dimoun pe debout dan semen, pe zour lotorite. Zot pa ganny arete, zot. En pti bout papye ki ti war dan lakour, anfen. Mon fiy ti annan son pti group ki zot ti ansanm. Papye, mon ti kit papye dan lakour. Vin fouye, kat zot, aret mwan. Met mwan andan. Konbyen letan ou ti fer deza? Manman, sa 6 mwan, mon krwar mon ti fer li long. Eski ou, Msye Ayoub, demen, si bann ki'n komet sa bann lofans anver ou, i vini e admet zot in fer sa, ou'n pare pour pardonnen? E sa, mon relizye, mwan. I annan dan Koran sa. Ou bezwen pardonnen. Pa ou ki ziz. Bondye ki ziz. Alor, ou bezwen pardonn li. Konpran? Mon'n pare pour pardonnen. Selman, demann mwan pardon. Mon pa oule konpansasyon, mwan. Me selman, fer aksepte pour dir ou'n fer nou pas martir. Mon dernyen kestyon, eski ou krwar ki bann proceedings of the commission devret fer an piblik pour tou dimoun konnen e pour zot vin an piblik e admet ki fot zot in fer, bann ki'n fer sa bann fot? Wi, ou annan en pwen la. Selman osi veye, parski ou konnen Sesel i plen krimer isi. Konpran? Okontrer, piblik ki devret konnen. Piblik, i annan plen piblik ki anvi koze, pa kapab koze. Ou konnen akoz? Dan sa tan one party, dimoun ti per pour koze. Ozordi, i annan plen dimoun ki annan levidans. Konpran? Me si ou fer li an piblik, dimoun a vini a koze, i a dir ki'n pase dan pei. I annan ki'n soufer, nou pa konnen. Kekfwa i a vini a dir, ou dir vre, mwan osi mon ti soufer, ou konpran? Dernyen mo, ki ou anvi war sa arive avek sa Bill, avek sa komisyon? Well, parey mon pe dir ou, mon hope sa Bill i pase, e sa komisyon fer son louvraz. Konpran? Parski napa nanryen ki pe fer konmela. Ou tann sa bann, sa komite, sa komite pe fer, FPAC, sa, be oli rezilta? Anmenn rezilta. Ler nou ganny rezilta la, mon a dir, a, i pe travay, konpran? En pwen enportan ki Msye Ayoub in fer sorti la, se amnesty. Zot pe propoze ki sa komisyon i osi kapab donn sa amnesty bann dimoun ki zot santi merite. E la ankor i annan konsern lo la. Akoz zot in deside pour met sa propozisyon devan? OK. Premyerman, fodre nou kalifye sa amnesty. Komisyon, nou pe dir, i ava kapab donn amnesty si en dimoun ki'n komet en lofans, i vini, i rakont tou laverite, ki sa komisyon i santi ki pou dir wi, sa sete laverite. Dezyenmman, ki i pare pour li rankontre bann fanmir oubyen menm sa dimoun ki in fer sa aksyon ilegal kont li, in komet sa lofans kont li, e i demann pardon sa fanmir. Savedir, se pa komisyon ki pou determinen si i pou ganny amnesty oubyen non. Finalman, se sa bann dimoun ki'n ganny afekte direkteman ki ava dir, wi, nou satisfe ki pou dir sa dimoun in vini, in rakont nou laverite, e son pardon ki i pe demande, i vreman senser, e nou, konman viktim, nou pare pour nou donn li. Si zot fer sa, la aprezan, sa komisyon i ava deklar en lamnesti pour li. Napa nanryen ki otomatik. E sa i enportan en kantite. Ki risk annan politisyen, parey ou ek lezot, enplike dan sa komisyon? Mon konpran sa ki ou pe dir. Me selman ozordi, dan pei, i annan bokou bann lapwentman ki ganny fer an konsiltasyon avek Sef Ziz e Speaker Lasanble Nasyonal. E se Prezidan ki fer sa an konsiltasyon. Donk, sa ki nou espere, se ki letan sa bann dimoun ki annan en lofis osi enportan, ki letan zot ava pe konsilte zot trwa ansanm, parski Prezidan osi tou i en politisyen, pa bliye, me se li ki fer tou bann lapwentman, i bezwen annan en dimoun ki fer lapwentman finalman. Sa ki nou espere, se ki letan zot ava pe fer sa, zot ava fer li dan en fason konsansye, pe regard abilite sa bann dimoun. Me an menm tan osi, nou'n propoz de fason pour fer lapwentman. Enn, atraver CAA, e lot, kot nou'n met bann diferan lorganizasyon, tel ki SIFCO, CEPS, ensidswit. Me i toultan annan danze. Si demen, par egzanp, CEPS i deside pour li met en dimoun ki involve dan politik, oubyen ki'n fer en kantite deklarasyon politik dan lepase, i en politisyen. Alor, mwan, sa ki mon espere, e nou, se pour sa rezon nou dir pa nou ki komisyon, parski nou'n ekoute, letan nou ti fer sinpozyonm. Me napa en lot fason, Onorab, pour ankor dan en fason pli obzektif, apwent bann dimoun, par egzanp, dizon, si ou ti les li avek Lakour pour li apwent bann zonm de lwa, dizon? Non, me si ou ti met li kot Lakour, ou ti ava probableman pe demann mwan en lot kestyon. Si letan nou'n donn Lakour pour apwente, si apre ti pou napa lenterferans kot si demen dimoun i deside anmenn son kes ankour, ti pou annan en konfli. Nenport ki fason ki ou fer li, i pou annan en largiman. La ou parey, dan en serten sans, nou parey en avoka. Ou kapab defann lot kote, ou kapab defann lakize, ou kapab osi pe prosekit en kes. Me deza, zot pe donn sa komisyon legal powers. Deza, la, pa pou kontradwir si demen en kes pou bezwen al. Non, non. Non, non, fodre pa ki ou regard li koumsa. Letan ou pe demann sa kestyon, bezwen regarde ki posibilite pour en kes al ankour. Ki posibilite pour al ankour? Se en kes kot en dimoun in komet en lofans e tou bann levidans i montre kont li, me selman ki pa pare pour li vin devan, e sa i ava donn biro Attorney Zeneral sa posibilite pour anmennen. Me selman, nou fer kler ki pour dir okenn levidans ki'n ganny donnen devan sa komisyon pa pou kapab ganny servi, pa pou kapab ganny servi ankour. Ki sa i vedir? Si sa dimoun in vin devan komisyon, in dir, mwan mon ti touy tel dimoun tel zour, tel landrwa, tel ler. Lakour pa pou kapab aksepte si en avoka i prezant rapor sa komisyon pour dir, la i la levidans. Letan i ti aparet devan komisyon tel zour, i ti dir sa, i ti fer en konfesyon. Sa pa pou kapab ganny servi. Me Lakour, prosekisyon, i ava annan lezot fason, parski zot lerla, zot ava bezwen konmans zot lenvestigasyon e atraver zot lenvestigasyon, anmenn levidans apropriye. Donk sa i en keksoz ki fodre ganny sorti dan en fason kler. Me selman parey mon pe dir, bann lezot cases, si en dimoun in, si en fanmir, ensidswit, in aksepte pardon ki sa dimoun in, i pou, mon pa war kote pou annan en lot case. Ou war? So, mon war ki i annan leksepsyon kot zot pe permet serten ka hearings pa ganny fer an piblik? Well, sa ki nou'n mete, sa ki nou pe propoze, nou pe dir ki sa komisyon li i ava deside ki mannyer son travay pou fer. Akoz zot pe donn komisyon sa opsyon? Well, nou pe donn komisyon sa opsyon pour en senp rezon. I posib ki i annan serten lenstans kot petet sa fanmir li menm li, sa fanmir ki'n vin viktim, i anvi donn levidans, e i santi ki poudir sa keksoz i tro lour lo li. I pa oule vin devan kamera pour rezon emosyonnel, ensidswit. Alors, sa ki nou'n senpleman fer, se pour kit sa opsyon. Be akoz ou pa ti spesifye ki sa i ava pirman diskresyon fanmir oubyen viktim e non pa komisyon? Akoz la, ou pa pe permet osi komisyon, dizon, si i annan serten politisyen, e ki komisyon li kapab swazir, dizon, lefe ki annan sa opsyon, pour li annan serten hearings ki pa ganny fer an piblik, protez politisyen? Ankor enn fwa, mon konpran egzakteman sa ki ou pe dir, me selman, rezon ki nou pe dir ki sa komisyon i ava run son travay, ensidswit, tousala, se parski nou espere ki poudir sa bann dimoun ki pou lo sa komisyon, i pou bann dimoun avek kredibilite, avek en sans lenparsyalite. E parey ou menm ou'n dir o komansman, ki poudir i annan Seselwa ki annan sa nivo moral ki pou kapab regard tousala e ki pa pou pran okenn kote. Me an menm tan osi, dan en serten sans, dan en serten sans, sa komisyon, parski i pou en premye fwa ki nou annan en tel body ki pou fer en travay koumsa. Zot pou annan sa gro latas pour zot etabli bann standar pour lavenir. E mwan, si mon ti pou lo sa komisyon, pa konman en politisyen, mon ti pou war sa konman en latas ki o, e mon ti pou kontan ki poudir letan travay in fini, mon non ti pou ganny regarde avek en serten respe. Alor, se dan sa lespri osi tou ki nou espere ki sa senk Seselwa avek sa de etranze, si sa propozisyon i ganny aksepte par Legzekitif, parski finalman sa i en draft, i pa en lalwa ki Lasanble pe pase, se Legzekitif, Attorney Zeneral avek Legzekitif ki pou regarde sa ki nou'n propoze e i for posib ki zot fer serten lezot propozisyon. Toulede kote latab, Parti Lepep e LDS, i annan fanmir ki'n enplike, atraver konesans piblik nou konnen, serten bann akt ki'n arive, e lo kote, dan ou tim, dan ou kan, i annan bann non ki tou dimoun i konnen, ki zot fanmir, enkli papa, in enplike dan serten akt. Ki mannyer ou vwar sa, petet, i kapab, dan okenn fason, afekte entegrite sa komisyon? Fodre pa ki okenn aksyon ki'n arive i ganny kouver. Se pour sa rezon ki, non, non, mon pa kapab dir osi pa pou ganny kouver oubyen non. Mon kapab dir avek ou sa travay ki nou'n fer. Se pour sa rezon ki son premye mo, se laverite. Se laverite ki enportan. Si ou'n fer, e sa i laverite, be i ava dir Jules Hoareau ki'n fer. E se aprezan Jules Hoareau, li, letan bann fe i ganny mete devan li, i a vini, i ava partaz son laverite ki li i konnen, e aprezan, si finalman i konnen ki poudir i annan enterferans e ki vre in fer serten aksyon ki pa normal, alor se li i ava rod son fason pour li demann son pardon, pour li koz avek fanmir, pour li avanse. Nou, nou anvi laverite. E toultan, I mean, mwan, en parol biblik ki toultan enfliyans mwan, se laverite pou liber ou. Se News Extra e nou annan lopinyon diferan avek sa ki Onorab Ramkalawan in eksplike. Lo son kote, Msye Barry Lane, i santi ki sa i en missed opportunity, en lokazyon ki nou'n manke pour nou kapab annan en komisyon ki vreman ti pou adres sa bann problenm. Prensipalman, i krwar ki se politisyen zot menm ki'n fer sa bann akt, e ozordi se zot ki pe spearhead, e la nou pe al les zot lead sa prosesis. Alor, i partaz avek nou son lopinyon lo sa size. There are five main areas where we believe that they have gone wrong. The first one is the composition of the commission. I do not think that the politicians are in a position to appoint the commissioners. In the first place, it was the politicians who committed the crimes. I believe it is up to civil society. We have a number of civil societies who can put forward names for the commissioners. That's point number one. Point number two, I do not believe that this commission should be given any legal powers. We have a judiciary and we have enough laws to take care of everything. And what we also have to remember, the right to prosecute is not ours or the politicians or the commissions. It belongs to the victim. Okay. So we have seen that whenever powers have been given to any truth commission, it has been abused. And the other point that I believe should not happen, no hearing should be held in private. All this thing has been in private for 40 years. Why do we now want it to be in private? All hearings must be in public. The media must have access to all the hearings. The records thereafter becomes the people's property. What are the risks maybe of having private hearings? Isn't it an open door to protect some perpetrators? The idea of a closed door hearing is you don't know who is being heard. It is to protect them. Now, we have to make up our mind whether we're entering into a proper truth and reconciliation or we're entering into a hide and reconciliation. We've been hiding for 40 years. It is time to now open up. Those perpetrators who come forward, if the victims decide that they are going to forgive them, then reconciliation happens and the victim can achieve closure. Then the other thing that we believe that the bill reflects South Africa's model. We should not follow South Africa. South Africa is not a very good model. They've made so many mistakes. And the reason why things like amnesty in exchange for truth was allowed in South Africa is because, or was because, people wanted apartheid to end at any cost. So amnesty was exchanged for truth. And Amnesty International closed their eyes to it. I do not think that we will get away with it, and I don't think that we should do it either. Nou termin avek en dernyen kestyon. En travay ekstansiv in ganny fer. I annan menm en Bill ki zot in prepare. Ki zot pe ekspekte konman komite? Eski zot krwar sa i meyer opsyon ki nou annan pour Sesel? Mon vwar zot in annan tandans pour swiv en pti pe model sorti Sid Afrik. Eski i annan konsiderasyon pour bann lezot model ki'n ganny aplike deor e ki ti'n kapab petet pas pli byen ki sa enn? Be, ofet, sa parol ki dir nou'n swiv model Sid Afrik, pa vre sa. Nou'n regard model Sid Afrik parski nou form, non selman ki nou form parti SADC, me nou form parti osi Linyon Afriken. E alors, Selman i annan keksoz very similar to that of. I annan serten keksoz ki nou'n pran dan model Sid Afriken. I annan serten lezot ki nou'n pran dan bann lezot komisyon. Parski parfwa dimoun i krwar ki pou dir se zis Sid Afrik ki'n fer en komisyon pour laverite ek rekonsilyasyon nasyonal. Me sa, Eropeen tou ki'n fer. Me egzakteman. Non, Moris tou ki'n pas osi dan ki pour li, e Rwanda, e Sierra Leone, e ta lezot pei. Alors, nou'n sey regarde kwa ki meyer. Nou, nou'n fer en travay. Nou'n prezante, nou'n fini nou travay. Nou'n prezant li. Me byensir, sak dimoun i annan son fason regarde. Msye Barry Lane i annan son fason regarde. Si ou ti donn tou bann lorganizasyon Sesel sa posibilite pour zot fer sa travay, sakenn ti pou vin avek son model. Nou, nou'n fer sa travay, e aprezan, Legzekitiv, li i ava pran son desizyon, i ava fer son konsiltasyon, e apre sa, i pou bezwen retourn devan Lasanble ankor, e la mon espere ki pou dir, letan i retourn devan Lasanble, i ava pas dan sa white paper stage, kot tou dimoun i ava ganny sans pour zot fer zot propozisyon, e nou, nou'n fer nou bout, aprezan, pei i bezwen fer son bout li osi. Dirizan Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, ki osi Chairman sa komite, Onorab Wavel Ramkalawan, mersi pour zwenn nou ozordi dan News Extra. Pa de kwa. E mersi pour ou ki'n swiv. Randevou a la prosenn fwa.